秀、变性人、Lady Boy， 大众对于泰国普遍有种对 LGBTQ 族群非常开放的印象。泰国普遍被认为是东南亚对 LGBT 族群非常开放的国家。从历史脉络来观看，泰国早在1956年便将同性性行为除罪化，在相对保守的亚洲地区算是非常开放的。到了2002年，泰国将同性恋自精神疾病除病化，并在2015年特别颁布了性别平等法，保障多元性别族群的权益。I heard a lot about Thailand is a paradise for the all people, including women, including LGBT people. But in fact, we have only one law for protect LGBT people. It's called Gender Equality Act. I still remember during 5 years ago, after Gender Equality Act passed, governance, international organizations celebrate this act. But for the civil society, we know the Gender Equality Act have a lot of limited for the protect all gender under the anti-discrimination laws. 虽然在泰国社会里，大众对 LGBTQ 族群的态度，相较于其他东南亚国家算是比较开放的，但在部分职场里面，女性玻璃天花板的现象还是存在。2019年9月，有名跨性别人士透过中介向泰国3星应征工作。中介向他表示，因为他履历标注的是 Mr.， 为了避免导致识别困难，因此要求他必须打扮得像个男人，遮掩乳房，戴短发。还说泰国3星的规定是不能雇用跨性别人士的。这件事情引起泰国网友相当的不满，纷纷要求3星公司出面解释。If she were a transgender, if she were a trans woman, is it her right to wear some female uniform, and this is her right to work? บางที่ไม่รับเข้าทำงานถึงแม้ว่าจะสอบเข้าได้แล้วจากความรู้ความสามารถแต่พอเห็นคำนำหน้านามไม่ตรงกับเพศสภาพก็ปฏิเสธไม่ให้ทำงานแล้วบางที่เขาสอบเข้าไปได้แล้วบรรจุเป็นข้าราชการแล้วนะต้องการจะแต่งตัวเป็นข้าราชการผู้หญิงก็ยังถูกหน่วยงานนะคะไม่อนุญาต根据联合国开发计划署在2019年发布的一份调查，有超过30%的跨性别女士曾表示遭受言语攻击、性骚扰甚至性暴力，40%的 LGBT 人士曾在学生时期遭受歧视，其中跨性别女性更高达60%。I study about physiology, and teacher don't let me to go in that class because I am transgender. That class he teach about how to be a good teacher, and he think that I cannot be the good teacher because I am disability and I can't teach student to be normal, and I will let student to be not be a straight gender, and I will let student about have crazy mind, crazy thinking. จริงๆโดนมาตลอดอยู่แล้วเรื่องโดนเหยียดมาตั้งแต่บอกว่าจะลงสมัครเลือกตั้งตั้งแต่แบบบอกว่าอยากเป็นสสกระเทยคนแรกของประเทศไทยเนี่ยมันก็โดนเหยียดโดยสังคมคอมเมนต์ต่างๆใน Facebook ในข่าวในสังคมโลกออนไลน์เราโดนเหยียดเยอะมากแต่กำลังใจก็มาเยอะมากซึ่งตรงนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการได้สังคมได้ดิสคัสกันเพราะมันมีทั้งคนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วยแล้วมันก็เกิดเขาเรียกว่ากระบวนการศึกษามันทำให้เกิดกระบวนการศึกษาระหว่างคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่เห็นด้วยก็มาอธิบายมันก็ผ่านการเรียนรู้ผ่านสังคมออนไลน์我们在泰国曼谷的文化艺术中心，然后刚看完一个展览叫《光合作用2》，这算是东南亚最大的同志艺术展览。
由曼谷艺术文化中心以及香港骄阳文化中心主办，这是东南亚最大的同志艺术展，总共召集了58位来自亚洲的艺术家，共同展示他们聚焦于 LGBTQ 议题的创作。I think it is a good thing to be creating space for LGBT community to express. There are things that there are issues in the artwork, and sometimes many times I think artwork can also can raise topic for people to talk about that. 走在泰国的校园，可以发现，在这里大部分的大学生都还是必须穿着校服来上下学的。男生的话就是衬衫配长裤，女生的话就是搭配过膝的长裙。那如果这里的学生想要穿着跟原本生理性别不同的制服的话，就必须向学校提出个别证明。那这个申请程序是非常复杂的，还必须向学校提供性别认同障碍的医疗证明。Before surgery of all, I am a man. I born to be a boy. That cause this time I must to wear about boy uniform or men uniform cannot wear woman uniform. I give a letter to professor that I want to dress in woman uniform, and I want everybody in Chula to let them own them gender.现在我们所看见的泰国社会虽然有着开放的表象，但实质的进步仍在缓慢实践中。The problem of Thailand when we talk about the social movement, because of Thai state away create the new law to separate minority people from the majority people. For the LGBT people, they done to separate LGBT group from the majority group. Is meaning the straight couples, and in the civic right ICCPR they mention we can protect under the same law. This is a dignity for us. If they pass the civil partnership law, is meaning they did not recognize or respect our dignity. Taiwan, you pass the law for more than 1 or 2 years, you still face the how to protect the children under the gay family, right? You cannot adoption, you cannot use a technology to pregnant. And if Thailand pass civil partnership law, they still face the same things. 泰国大选结束后，新的内阁将重新把同性伴侣法与其他性别平权议题带回议会，包括性别教育、性别证明，也是泰国校园内越来越重视的课程之一。I think that children will grow up and the most beautiful that don't have anybody to judge them, don't have anybody to get them in a box. They can create their own. They can be themselves. ซึ่งพี่ก็จะพูดเสมอว่าผู้มีความหลากหลายทางเพศในประเทศไทยถูกโกงความเป็นมนุษย์และถูกฆ่าตัดตอนความฝันมาอย่างยาวนานและตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว It's time to change I hope